Merheba gelê temeşegerê ma. Ma êr ça de, ma êr qezaya Çolîg Darê Yenî de. Darê Yenî zaf qezayêka kon a. Wextê Osmanlîyan de sencaxî kerda Osmanlîyan rê. Dima 1927 de zî girdayîyê Xarpêtî bîya Darê Yenî, bîya qezaya Xarpêtî. Dima ba çendê serron a, serra 1036in de Çolîg bîyo wîlayet, Darê Yenî zî bîya qezaya Çolîgî. Ma êr şin ça, ma êr bên meymanê Hecî Kamil Soysal. Apo Hecî Kamil zaf însonêko weş sohbet o, emir î weş, zaf weş vîyert. Ma êr bên mîyemonî, ma şin cê î. Û ma r qisê ken, ma zî gueştarî kên. De kerem kerên, ma şin. Apo merheba. Merheba, çimon ser. Apo Hecî Kamil Soysal ça omo dinya, nomê dewê î çita wa? Hecî Kamil Soysal Tavzit, Xilbaşon, o wext Xilbaşon eke bîya Bîneklî. He. Eke Bîneklî köyü, o wext Xilbaşon. Xilbaşon, Homa Teala mi kerd ez dinya, omîyo dinya, mi oca dewom kerd heto êr. Heto êr mi oca dewom kerd. Eg holê bîya, eg xirabî bîya, ma vîyarno ma kotin wext. Ondan sonra êr dîz ma omê kot soqaqon, ma von soqaqon. Kurmonc von me ne tişt xwerî ye, me ne tişt daye xelqê, me ne tişt daye kesê, saet 20 saet e. Kurmonc o qeyde von. Saet, ena saet ma hon tede. Hol xirab ma vîyarno. Eg ma hol vîyarna, ma xirab vîyarna, êr ma hon hîrayê ma êr hon bolixît. Ma êr hon bolixît. Zeman ma o qeyde nîyer. Ma çerêx kêrde pê, ma punc muyîn ma kêrde pê, punc muyîn, muyîn ra muyona viraşte ma kêrde pê. Êr ma gizmo kên pê, ma şin çarşî, ma vun gizmê ma xirab î. Ma şin başqa ayakkabı kên pê. Belê. Êr kufir nehmetî ma kên. Ma êr kufir nehmetî kên. Çunkî ma vêr ya, êr ma ay xu vîr nîyayn. Ma eka ma bên kufir nehmetî. Ena her kes êr bî zengî, bî pere. Pere zaf, her kes dir zaf. Yanî ti vaj yo dir ês, ê bîn dir çin, kes bî perî çin. Zemanîk zerrê yo tav 12 kî, 12 dêwî. Tav 12 dêwî. Tu tede bigêrê, ti nêşkên yo panot, yo tek panot peyda bikêrî. Ê 12 heme dewon. Eka çok şükür pê mîlono, pê mîlaro hon êncên. Apo peki ez yo çik pers. Pers. Ma vac, eka oladon ekayîn ra ma persên, ma von îşte nomê babî tela çend babîyon xu mar bomar. Bo babî xu rê ew maran. Belê. Babî xu rê. Ma babîm jû, Xalit, Mihemed bî di, Eyd bî hîrî, Wasmo bî çar, Husên bî ponc, Omer bî şeş, Mehmed bî hot, Îbrahîm bî heşt. Belê. Bî heşt. Bi oca cîyer, babîm new, ez 10, Sebhedî 11. Maşallah. 11 bab. Ez ên zono, ya de nêzon. Zi wext zi pîrikê ma çî ra omo, Bexda ra. Bexdad ra omo. Bexda ra omo, zi dêw ma ayirmiş bî, ma ê Îbrahîmî d ayirmiş bî. Ê Îbrahîm d ma ayirmiş bî. Ena zi eka mi dî, mi va new babî. Ti va 11. 11 babî. 11 babî ez ono zi o wext omo ê Şêxê ra nat. Şêx ra wet ez nêzono. Apo peki, babî ti ra şima çend birê bî? Babî mi ra ma ponc birê bî. Çend qicî bî? Ma ponc qicî bî. Yo kêna bî, çar birê bî. Ma çar laj bî. Çar laj. Babî xu ra. Ena qicê yînî zî ez bîyo. Ê birê ma şî rehmet. Koyê ma şî rehmet, etêne me. Homa rehmê xo pê ke înşallah. Amîn. Hemiz tiya bîyon dew de bî? Nê, yo Malatya de şi rehmet, yo Xaşmûn de oca şi rehmet. Xaşmûn yûn bu verî qela wa. He, belê. Peki apo zemon vêr çinbîyayîş zaf ib. Êr Homê nîmet do, hemi çî est. Wext senîn ib? Evono, evono wext zi ma rasê ci. Non dûr, ma qatix ev, dûr, nast ev. Ondan sonra rov, çay tava çinî bi. Çay tava çinî bi. Ez heto biyo girdiz çay çinî bi. Yo çay nîwêre çinî, hanî çinî. Bajura şeker vêca, şeker keli vêca. Keli ehena girev. Ade girotyen kêde huerde pê hacê ti kêde huerde. Ek qedum vê, ek darî vê pê kêde huerde. Ena tiya kotiye sira. Tiya darî înî kotiye sira. Mêrdû bib hîrê roj sira, biya sira cinî omê. O qeyde. Ya kîlêk bêrdê, ya di kîlê bêrdê. O qeyde. O di kîlê zî biverdê, o sera wext wêrdê. Sera wext wêrdê. Ma eka 10, ma 10 kîlê gên, ma pê sera wext nîşin. 10 darbê şeker ma gên, ma pê wesar nîşin. O qeyde. Bereket biv. Bereket eke Home Teala darû, çi tara darû, ma hon kufir. Ma hon kufir. Bonetiya. Ma bên helo ma zaf tay çi încê. Ma kom zaf încê, ma kom tay încê. Me va qapî bî, ber bî qapî, teber bî dişerî. Cîro bî komşî, birxul bî pîlaw, ondan sonra no bî ekmek, aw bîya su, o qeyde bîyo. Zemanî ço cemaet re niştê yo zerre yo wadî, ena ew cumêr niştê ro, hê çi extîyar, hê çêrê niştê ro, vatên quncik, vatên quncik ez waro şe. Ena ew qijî ko zê, in qijo bo ma, ma hena, ma bomê zerre xo ra çînî, zerre ma çîn. Ê eka qij yên ena tiya, mînê cemaet binênî, ilmê kênî, nê heya ma wa, nê ê yena. Çunkî heya çînî ka, Homa Teala heya darda wera. Yên heya wera nîyedên, bo eka, emir mi şû, ez biyo extîyar, ez şino teber şar mi huyên. Vonen e kal. Kal xo ra kal tabî. Apo extîyarî zî yo nîmetêkê Homê ya. Eg ma şikir bik. He. Yanî ma şikir nêker, ma kufir nîmetî kî. Homa Teala extîyarî na ro qey çitê pê ma biyar xo vîr Homa Teala. Tu zona? Apo, wext şondonî ma vac şima niştên ro şondonî. Belê. Ma vac eka televîzyon esta, telefon esto, milet onêna televîzyona. Wext şima se kerdîn? O wexto nî televîzyon bîvî, nî radyon bîvî. Cemaet niştîya ro kom bizonê meselê bî vat meselo vaje. Ê eka en nêzonê ê meselo. O wexto vatê eka ma nêzon meselê çitê. O qeyde. Ena cemaet qisey kerde, kom pîlî vê cêr qisey kerde, filan alim hena vat, biya alim hena vat, biya alim hena vat. Dîn na jûbînona vat. Eka ço nişên ro, heto Tirkîya her kes xo cêb ra vejin, ha qij ib, ha pîl ib, ha cînî ib, ha cumîyerd ib. Cêb ra vejin, hon şono renişe her kes onîno telefonê xo ra. Yo ma va bisilmantî vaje, ma nimaj bik. Ma dîne çita pers, ena bîrya wa çî deka. Ena eke çî da. Belê. Zona pê. Eke o qeyde bîyo. O wext en qeyde çîn ya. Yo dawêk merdim bişê ci, ena ê vêno qale girotê. Qale ma va qale. Her kes nêşkên qale zî bid. Ek jûbîno di roj çarnên, hîrê roj çarnên. Welhasil peyîn viraştê. O qeyde bî. Eke ti şîn dawa, bilezik bî. Vêrjû zî eraso ci, qelemsîr, pînli qelemsîr hinêkî. Ha, kom çend heb biwaştê. Kêdê mel. O mel eke darê wi çûn. Eke bilezik vêjê dêsê. Ti eşkenê hîn yo çûn nêşkên bileziko zî biyêre. Ma yo hîn nêşkên bileziko biyêre. Yo bilezik şişe, 100 mîlar. Ha, mesela o qeyde, men qeyde dîyo. Peki apo, to me meselê zewac. Wext yo ma vac yo xur vêwek cêk bidîn, şîn waştîn. Çi qeyd kerdîn? Eka ma vac şin wazên nîşon kên, vêwe kên. Wext çi qeyd kerdîn? O wext iz bo se kerdî. Şîyen, waştîyen, parçêk çik bêrde xebere nên ro. Ya pêrênîk, o wexto fîston bî, fîstonîk. Ya fanolîk, ma vun qazax, qazaxîk. Çînonî xebere nên ro, pere mere tawa çînî. Tu zana pê. Ena o wexto o jed bîyen hîn wextî berdişî, ek kom qali girî de xo ra girî de, kom qali nêgirî de hena şîyen. Yo bîn nîdîyen. Yo bîn bidênî şermayên, yo bîn ser cehde çarnên. O qeyde, o wext o qeyde. Eka vera şên pêra xo mînî milet et. Lewinên pey heya çînî ka. Çunkî heyadarî o wera. Belê. Wext ena nîya, wextê ma ci rasey ci o qeyde. Belê. Musa eleyhîsselam von rojêk şin, şan qisû nîyonî. Estağfurullah. Mallê ra mi şinawit, von şin şin ku Tûr Sînîn 1000 kelîme ra kelîmêk, Homa Tealê dir kelîmên Musa eleyhîsselam. Von şin yo mêrik hon xwu rê cit rome. Qazmi kên, dormalê erd xwu kenê. Von sarê xwu kên raşt Musa eleyhîsselam von, von ya Musa, von li bê, von ti şinê Homa Tealê het, ti tera vajî, filo erd tu vat. Ez ina ti en cefa vînen in erd id in hêgat. Ti rizqê mi tera donî nîyedonî? Wa tu ra vaj. Şin Homa Tealê dir kelem ku Tûr Sînîn a, von ya Reb Îzzet, von filo erd tu o qeyde vatî. Von ya Musa, von şu tera vaje, nesîbê tu o erd tu çî. Rizqê tera nîyedon. Von yên rasên citîr, von ya Musa tu têmîye mi arca, von belê mi arca. Von la Homa Tealê nîyevat se? Von Homa Tealê vat û cefa nîvên, rizqê tede çîn e, nesîbê tera nîyedon. Von qazmê xwu bên xwu serê serê don erd û qazmê erd, von ez pê şalbate tera bigîr. Zona. Zaf zemon monên, rojê Musa eleyhîsselam yên şin ku Tûr Sînîn verê genim, verê erdî ra vîyerên ra, maşallah, tu nî xelib kot pîser binê hêgêr şû war. Şin duşmîş bin. Homa Tealê mi ra hena vat. Von xele şin muwe. Von şin Homa Tealê dir kelemîyon. Von ya Rebê Îzzet, von va filo kî citîr hena mi ra va. Mi tu ra va, tu va şu tera vaj, rizqê te çi, rizqê tera nîyedon. Von aya Musa la yî tu ra va se, von va, mi ra va, ez pê şalbate tera bî. Von wela mîyerî pê şalbate mi ra kero. Tu zona pê. Mesela o qeyde. Ena rizqê xo zi ma werd, ena tiya vet, zi ena çend ser tiya ver. Pê şalbate ma Homê ra girot. Yin pê şalbate ma Homê ra girot. Çimkî erd rizqê xo rehet ma nîyedo. Ma rehet nîyever rizq. Zuar, çito biv, ek xebatê zuar id, ek dewa xo war kerdiş zuar id, ek heywo xo war kerdiş zuar id, ma pê zuar tera girot werd. Û eke bîya rehetî. Hîn yo nîyeşên Homê dir êrmi bikir, şalbati biçar, var ya pê şalbat tera gen, eke qulike panxa vêca, her kes ha cînî ha cumîyer şin qule. Apo extîyarî Homê vata. Extîyarî zaf nîmetêko gird. Von koncî kîyet, koncî kîd extîyarêk bib, von Homa musîbetî, çîyo xerîb û kî nîmojnen. Ama însan gerek xatiray bizon. Ya gerek merdim şikir bikir. Va ya Reb tu ez kerde extîyarî, ti mi asî nêkir. Merdim nîye va ay alim. E bîya extîyar ya nîye çita ena, gerek merdim nîye vaj. Extîyar, extîyarî yo. Ena yo Hec Selim. Biv nederona Hec Selim. Ena Mal Ehmed ti zonî, Mal Ehmed may Tavs. He, zon. Lajê Mal Hesenî. Xalê yiv. Ena keşîfêk ome şi Tavs. Cuerd ome ze lajê Zel Kişaf şima vîr nîyo. O wext vîyo. O keşîf, yüzbaşî keşîf dirîyev. Von o Hec Selim zî yi dirî, von Mal Ehmed tera von. Yüzbaşî min xalê mi zaf aqil. He. Von e, xoce, ma eke şîn nişîn ru. Eg aqil, von ez ce tesel xal tu ken. Eg aqil cewab bid mi. Şîn nişîn ru, no kên raşt. Von Hecî dayî, von libê. Von in xwarzêt vatîye, xalê mi bîye extîyare, çim yi rîyeş kênî, pirnikey rîyeş kena, zerrê mêrdûm tera qelivîyena. Von yüzbaşî ra, von Homa biyar werî, şima zê mi bên extîyarî, çim şima rîyeş kênî, pirnika şima rîyeş kena, zerrê şer şima ra qelivîyena. Yüzbaşî vinên. Ên duşmîş bî kuncî hede von xocem, yi von wela senin dayı hakikaten akıllı bir adam. Zona o qeyde mesela. Gelê biron, gelê wayin, em programa zî tat qediya. Homa razî, ma kerde mîyeman xwu, heq xwu helal kerê înşallah, bimanê weşî, xatir şima.